Aku lapar. Masak aja deh, lebih enak. Tapi kalau beli lebih mudah. Kalau masak lebih bangga. Kalau beli lebih cepat. Kalau masak lebih hemat. Kalau beli hemat tenaga. Kalau masak lebih puas. Kalau beli lebih praktis. Kalau masak bisa sekalian saya resep. Kalau beli nggak usah bersihin dapur. Kalau masak lebih sehat. Kalau beli hemat waktu. Dan waktu adalah uang. Tapi sehat juga pangkal kaya. Jadi gimana dong ini? Masak atau beli?